Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr yawq. Kuirlaf gurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-awr, nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf gurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Guirdeuv yawhuiq 16, yawnyir 19-ir nae 31 keuvni. Khoerngae, smrmuiq sanqbof tiq ghaq jawr-euq mae. Aqyawf-aq, nernav-eu yawmuiq-aer, yawmuiq-euq maeqtsoeq dm haw, yawqnan navluf yawbui bui luf-eu mae. Khoerngae, ghawrmawr mawrlan navhaw shardzaq shardawr-aer, Laqzaqlur laer kur-eu tiq ghaq aqyawf-euq ghovkhaeq-eu maeqshi jawr-euq mae. Aqyawf-aq, smrmuiq sanqbof khoerghaq-euq hawqjeq uqmov dzaqkhar taq-euq deuq-anr dzaqmawf-eu mae. Aqkuiq lavhaw aqyawf-euq marnar-anr nyeuflar-euq mae. Tiqnan keuvlar nar, Laqzaqlur shirhaw mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr sheuqdav naeqtaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, smrmuiq sanqbof khoerghaq khawf shirhaw aqcawq aqyawf-anr duqpanq-euq mae. Aqyawf-aq, shaq-eu zanq-eu mirkhanq lafkhoer yajawr-euq mae. Khoertav paw hawdav lef ngae, garmanr kaq-eu gar Aqbyaqhaq-anr maqaer, aqyawf-euq bawrkhanr-anr Laqzaqlur jawrluf-eu gar maqaer, aqyawf yamawr ngae, aqyawf yawkhav-aer aer-euq, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq lar. Miqdzaq lanr-eu lafkhoer ngar yadaq luf-eu mirnae, Laqzaqlur aqyawf-euq lafnoer ircuf-anr cawqdui hawr nae ngaq-euq maeqlar tsov-ir ni bijav kar naeqlaf laer shar-euq mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Aqli-or, nawr mirtsaq khoertav daef ngae, yawmuiq bymr yatawv-euq lof-aer, Laqzaqlur-aq, yawdoer bymr yatawv-euq gar noeqmawr yawq. Nymq-mr aqyawf heugar nuisar of-eu lafkhoer yajawr haw, nawr-aq, shaq-eu zanq-eu lafkhoer yadaq luf-eu nga. Khoeruqtaf, ngamaf hawr-eu nawmaf-euq yawkaq-anr nafsuir ni ghae-eu kuqkaq kaqma jav-eu mae. Khoermirnae, heugar nae nawmaf jawrgar oemawf-eu khawf maqoe nya-a. Nawmaf jawrgar nae ngamaf jawrgar larmawf-eu khawf tiqghaq-ir maqlar nya-a laer aernaeq-euq mae. Smrmuiq sanqbof khoerghaq aer-eu, Tormar-iq, Aqda-or, Laqzaqlur-anr ngaq da-euq irkanr bi ir nae, bi ir naeqlaf. Nawq-anr shar ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq maernmr ngaq ghaq jawr-a siq. Aqyawfmaf khawf, ngar lof-aer shaq-eu zanq-eu heu lafkhoer maqya keuvle paq-aer, aqyawfmaf-anr yawkhav-aer bimaeq bitsov-ir naeq yawq laer shar-euq mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Aqyawfmaf jawrgar Morseq haw-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq jawrluf mae. Khoermirnae, khoerdeuq-euq dawq-anr narhaq luf-ur laer aernaeq-euq mae. Smrmuiq sanqbof khoerghaq aer-eu, Khoerlof-aer maqngeur-a, Aqda Aqbyaqhaq-or. Bofdaef lar-euq tiq ghaq ghaq aqyawfmaf jawrgar ir nar, aqyawfmaf iqbax noeqpov taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq aer-eu, Aqyawfmaf Morseq-euq dawq-anr hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, tiqghaq nav bofdaef lar-euq khawf aqyawfmaf maqjan-a laer aerkhof naeq-euq mae. Heu-aq, Jawrbax Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Sanqpaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, yawmuiq yawshawr, Jubilee arkhof-eu guiqlanq yawdzanr, shaqzanq aryamq-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, tsawrhaq yawmuiq yawdawr, Yorsaev nae sharcaw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui ha lawr shaqzanq-euq aryamq nyiq jawr-eu jawrnan dzeur oeq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 16 yawnyir 19-ir nae 31 keuvni aqdui aqgeu ghae-euq ma. Iqnan aqdui-anr nae gui ghae-euq kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 16 yawnyir 16-ir nae 31 keuvni teugar teughaq dawqlaf aqdui teugar teughaq lawr. Kuirlaf Lurkaf-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq maqngeur nar maqya mawr-eu garkawv le. Kuirlaf Maqtaeq-euq pardmq lafkhoer jir maqya mawr, kuirlaf Maqarkoq-euq pardmq lafkhoer jir ni aqdui-aq maqya mawr le. Kuirlaf Lurkaf-euq pardmq lafkhoer taef-aer aqdui yamawr-eu jeq pyeuf le. Aqgar jeq garkawv laf, smrmuiq smrbaw tiq ghaq laer irshaq irkov Laqzaqlur laer kur-eu tiq ghaq aqyawfnyaf-euq garkawv le. Aqdui garkawv teu yawmuiq paq-aer siqnya ma lawrlaf. Smrmuiq smrbaw khoerghaq smrmuiq pyurshuir muiqdui dui-eu lawr, Laqzaqlur nga duq laer ngeur nar, aqyawf ghawrmawr mawrlan marnar nar doer daef nar gan taq-anr nae lawr, smrmuiq smrbaw khoerghaq-euq hawqjeq nae dzaqdzae-euq gaqkar le-eu lawr, dzaqngaeq dawrdae-anr ur dzaq mawf-eu khawfni-euq lawr, maqur dzaq nyani lawrlaf, shaq-eu irshaq irkov tiq ghaq laer-euq aqdui ha lawrlaf yagaq haw-euq ma. Haeqnymr aqdui ha-eu nae tafler nae lawr shar sawr kar-eu. Khoerngae smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr-eu mae laer, smrmuiq smrbaw nar-ur pyur muiq mirnae aqjeq awqni mrnya mae laer aqdui aqdui noeq mae. Smrmuiq smrbaw mirnae tiqjeq noeqshaq jeq maqjav laer lawrlaf aqdui aqdui noeq mae tsaqtaef-a. Aerkhawf ni, smrmuiq smrbaw kharngeur-eu jir ni, kharngeur-eu jeq mr mawf maqngeur nya lawrlaf, nuinoeq maqdov nar maqmr keuv nya garkawv aqdui-aq yamawr le. Heugar irshaq irtawv nga ler-aq, aqda irshaq irtawv nar tiqjeq maqmr naeq nya. Irshaq mirnae tiqjeq maqmr nya-eu beu laer yawqjawr nav aqdui ha mae aqmae maqtsaeq taq nae jawr ma lawrlaf. Aerkhawf ni aqda irshaq mirnae tiqjeq maqjanr nya maqngeur lof-aer, smrmuiq smrbaw mirnae jir ni yawqjeq navluf mrnya maqngeur-a. Aqjeq mawf la, mrmawf-eu nuima jav-eu mawf taef-a. Mrmawf-eu nuima dovlar-eu mawf taef-a lawrlaf. Mrmawf-eu nuima pitaq-anr nae jawr-eu mawf taef-a. Lawr smrmuiq smrbaw teughaq aqyawf dzaq nae maqjir lawrlaf, dawr nae maqshuif ir ni-euq jav nga ler-aq, lawr, haeq-eu gawr aqyawf-euq nymr okhaeq maeqshi jawrluf-eu Laqzaqlur tiqnan khawf tiqbyawr bidzaq laer jir ni maqnoeq dovlar-eu beu. Aqdir dir ma lawnmr, Laqzaqlur tiqnan khawf tiqbyawr bidzaq khoer aqyawf pyurshuir armyavni deuq-ir-a, tiqjeq maqdeuq-ir-a. Aerkhawf ni, nuinoeq maqdov nar, nuima maqmr nar, nuima maqpi nar, maqshar sawr nar, pyur armyav jav khawf ni-euq, myawq armyav jav khawf ni, tiqjeq-iq guiqlanq maqmr nya garkawv aqdui-aq yamawr le lawrlaf. Aernaeq-euq Laqzaqlur yawf tiqjeq-iq maqjav irshaq irkov lawrlaf, marnar nar doer nar byan taq-anr nae gaq-eu irshaq irtawv. Aerkhawf ni, aqdui haw nar tiqjeq maqmr nya maqshar nya laer dawrnoeq nga. Maqmr nya maqshar nya maqbif nya ngeur mae. Aerkhawf ni aqjeq ghae taq-a, aqyawf-aq lawrlaf, tiq ghaq-ir jir ni maqdaeq, tiq ghaq-ir jir ni dawqdoer maqnyaef, tiq ghaq-ir jir ni yaqkhaer maqyaq-eu, ircaev lavcaev teumyav jawr-eu ngar tiqbae tiqmoq tiqbae maqbif naq nga laer yaqkhaer maqyaq-a lawrlaf, yaqkhaer maqyaq-a. Lawr, aqyawf ya aqyawf pyeufluf-eu jeq aqyawf yawmuiq paq-aer lavdaq-eu jeq le. Teumirnae lawr, smrmuiq smrbaw-aq shir nae jawr-aq aqjeq ghae taq-a. Mirbaw taf-o lawrlaf, aqdui-aq siqbur lanma-anr yagaq-ir-euq. Aernaeq-euq Laqzaqlur yawf nga deuq-anr nar khoertav yale keuv garkawv aqdui-aq yagaq le. Heulof-aer mirnae, pyurshuir jav deuq-anr siqbur lanma ya-ir-a laer aermawf maqngeur. Pyurshuir maqjav deuq-anr khoertav yale laer jir aermawf maqngeur. Pyurshuir armyav jav khawf ni, maqcaw jawr nya, maqngaeq ghae nya, lawr aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq javni laer ngeur nar, teulof ya shaq ma laer aermawf-eu. Aerkhawf ni, pyurshuir jav-anr nae aqcawq-anr ghawqshaq gaq nya, aqcawq-anr ngaeq ghae nya, aqcawq-anr caw jawr naeq nyani laer ngeur nar jir ni, aqmyan khawf ni-euq Miqyaer mirkhanq-anr yale keuv ma. Tov durni irshaq irkov mirnae Miqyaer mirkhanq yale keuv yale-a laer aermawf jir ni maqngeur lawrlaf. Aqdui-aq nuima yawmuiq maqtsof nar, Laqzaqlur lof-aer aqda nuima maqtaq nya nar jir ni, aqdui aqda-eu siqbur lanma ya-ir ma. Laqzaqlur yawf-aq aqyawf-anr tiqghaq-iq cawq maqcaw jawr naeq khawf ni, yaqkhaer maqyaq garkawv lawrlaf aqdui-aq yasiq nya le. Teumirnae, jav mirnae taef-aer aqda caw jawr nya maqngeur, maqjav mirnae maqcaw jawr nya maqnga. Jav lof-aer caw jawr nya jawr-eu jawr-eu lof-aer, maqjav mirnae jir ni aqcawq-anr yawdoer noeq-eu yawdoer ngaeq-eu aqcawq-anr aer coeq-eu aqcawq-anr yaqkhaer yaq-eu lawrlaf, aqcawq-anr myavkhov nav-eu nuima jir ni jav nmr. Teumirnae, teugar teu-aq, irshaq mirnae yashaq-eu jeq tiqjeq maqmr nya laer jir ni maqngeur lof-aer irshaq mirnae, Miqyaer-euq nae-euq lawr, ciqpoeq gar yadaq mae laer jir ni aqda maqaer nya. Smrmuiq mirnae aqjeq mr nya mae laer maqaer nya lof-aer, smrmuiq mirnae jir ni aqdir dirma mr mawf nuima nya nar, yawqjeq navluf mr keuv nya garkawv aqdui-aq yawshawr shawr laer yawma ma laer yasiq nya le. Aernae nyiq kawv tiqkawv, aqyawf-aq laer-euq nernav nav-eu yawmuiq-eu maeqtsoeq dmhaw yawqnan navluf yawbui bui luf-eu mae laer taq. Nernav nav-eu laer-eu Aqdaq ner navnav-eu laer nar, aqnui khawf ni-eu lawr, aqdui smrmuiq smrbaw deuq-eu jeq lawr laf dm-eu mr-awq. Aqdui nymq mr-eu ner navnav laer teugar ner navnav laer boftaq nga. Aerkhawf ni, aqdir dirma-eu gawr boftaq nga deuq lar ngar nar, aqdui aqkaq dawq maqjav mirnae maqsiq nga. Aqdui aqsiq mr-eu lawr laf, Khaeqyaq-aer yawf maeq-aer nae yawf ma lawr laf, aqdui aernar, Khaeqyaq-aer yawf maeq-aer nae yawf aernae taq-ir kawv nae aernar nmr, nmr siq mr-eu nae kur nga-euq, heugar heu, heujeq, paerkhanq jeq dm taq nmr, paerkhanq dm nmr khoer guv taq nae, aernar aqdui ghaq lawr laf, teu, Khaeqyaq-aer yawf maeq-aer nae yawf teugar teu-aq, aqgar jeq-eu, aqdui ghaq siq nga laer ngeur nar, aqdui lawr sanqpaq sanqma deuq-eu siq, aernae smrmuiq smrbaw deuq-eu siq laer yawqha teulof kur-eu nmr. Aqjeq janr mirnae nga khoernae-aq, smrmuiq smrbaw deuq sanqpaq sanqma deuq nar, yawqjawr navluf siq mr-eu teugar teu ardawv laf aqdui-aq, Khaeqyaq-aer yawf maeq-aer nae yawf teugar teu yawqjawr navluf dm-eu le. Heu smrmuiq smrbaw teughaq aqyawf smrmuiq smrbaw mirnae, pyurshuir jav mirnae aqyawf-aq lawr, maeq-aer nae yawf teugar teu aqyawf dm nga, pyur nmr jav nga, paerkhanq maeqtsoeq dm jir ni pyurshuir jav tsawrhaq dm nga. Aerkhawf ni aqyawf jawrgar aqjeq tiq nga laer ngeur nar, guiqlanq yawdzanr mrmawf-eu nuima heugar khoer tiq nga aqyawf-aq. Teumirnae-euq pyurshuir taef-aer muiq-ir nae, aqyawf ha nuima maqmuiq-eu, pyurshuir taef-aer muiq-ir nae guiqlanq maqmuiq-eu tsawrhaq nga. Arlawr laf, pyurshuir taef-aer muiq-ir nae guiqlanq maqmuiq-eu tsawrhaq nga. Aernae, Laqzaqlur nga dawq laer ngar nar, dm ghaq-eu jeq jir ni maqdm ghaq jir nya. Lawr laf, maeqtsoeq paercaer taef-aer-euq aqdui-aq, lawr dm taq-aer nae jawr-eu, maqdm ghaq nya nga nar, maeqtsoeq paercaer dm taq ngaq ler-aq, aqyawf aqjeq ghae taq-anr aqmyan khawf ni-eu, aqdui tsawrhaq myavnuiv-anr haw nae-euq tiqpawf-ir haw nanrba maqghae nga ler-aq, Miqyaer maeqshi-aq, Laqzaqlur aqyawf ha nuima yawdawr, nuima yawshawr, nuima yawmuiq mirnae, lawr laf, Miqyaer maeqshi nga dawq laer ngeur nar, yawqma muiq-eu lawr tsawrhaq tiq ghaq, yawqma-euq khanqsaer jav-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufler-euq garkawv aqdui-aq yamiq yasiq nya le. Teumirnae, paerkhanq taef-aer muiqluiq ni taqdm, paerkhanq taef-aer muiqluiq ni taqdm, paerkhanq taef-aer muiqluiq dm nae, nuima mar yawfnav ni doercaev taq ghae-eu taqbi pyeuf. Lawr laf, nymq-mr smrmuiq smrbaw teugar teu-aq, paerkhanq, lawr smrmuiq smrbaw deuq dm paerkhanq deuq dm jaev taq ghae nae, nuima mar-iq yawf tiqpawf-iq lawr laf, aqdui-aq guiqlanq maqbaw ni daef-eu ghaq pyeuf-ir taq nmr. Laqzaqlur nga dawq laer ngeur nar, paerkhanq tiqpawf-iq maqdm taq. Aerkhawf ni nuima shawrjaev ni dawrcoeni muiqluiq ni daef-eu jeq le. Arlawr muiqluiq ni daef-eu jeq le. Teumirnae, lawr laf, aqdui, lawr, paerkhanq naeq-aer tsaqler ni nuima jir ni aqdui-aq daeftsaq dawrtsaq nya paq-aer yajawr-eu garkawv maeqnaeq sawr naeq le. Aernae aqdui, lawr laf, shaqzanq aryamq lafkhoer-aq, aqdui, lawr, Khaeqyaq-aer-awq siqmur-eu deugar teu aqdui-aq dm le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aermawf-aq, aqdui ha Miqyaer-euq zaq yaqmiq yaqyo le. Miqyaer nga dawq nar, lawr laf, sanqpaq lafkhoer nae har huiqdzaeq sanqpaq le. Lawr laf, teumirnae aqdui-aq siqmur-eu deugar teu aqjeq mirnae bi ymq nga laer ngeur nar, aqdui sanqpaq yawqha huiqdzaeq ghaq-euq yaqmiq yaqyo pyeuf taq-anr nae, aqdui sanqpaq-euq yaqmiq yaqyo lof-aer maqdaef-euq mirnae, nawmaf sanqpaq-euq yaqmiq yaqyo-a de laer bi noeqdov lar-eu gharduq, aqdui ha lawr laf, lawr maeq-aer naeq yaq-awq. Maqngeur nar siqmur-eu deugar teu aqdui ha zmq-eu lawr teumirnae zmq le. Nymq-mr lawr laf, aqdui jeq shaqzanq aryamq lafkhoer ymq-eu garkawv heugar heu le. Teumirnae aqdui yashar noeq-eu jeq nga. Aqdui lawr laf, sanqpaq deuq lafkhoer nae har huiqdzaeq sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-euq yaqmiq yaqyo pyeuf taq-euq aqdui-aq Miqyaer-euq yaqmiq yaqyo lof-aer daefluf ma lor laer yashar noeq-eu jeq pyeuf le. Arlawq yashar noeq-eu jeq pyeuf le. Lawr, aernar-aq gar aqgar jeq parya gaq nga laer ngeur nar, aqmyan ghawq ni-euq lawr Laqzaqlur shirshawq nar tiqpov taef-aer, duqpanq laer maeq-aer aqdui Laqzaqlur shirshawq nar tiqpov taef-aer, mqtav ghaqkhaer deuq oe-awr nae Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr ciqbur lef-euq laer aernaeq-euq smrmuiq smrbaw-eu ghaq shirshawq nar, aqcawq aqyawf-anr duqpanq-ir-euq garkawv aqdui-aq, duqpanq-ir-euq laer aertaq-euq dawq nyiq dawq maqtiq kawv-a de heugar lawr laf. Tiqnan keuvle nar, Laqzaqlur shir-awr mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr sheuqdav naeqtaq-euq laer aertaq-euq duqpanq laer mr taq. Shir naeq-aer mqtav ghaqkhaer khoertav ciqdav lef-eu garkawv aqdui-aq yagaq le. Yawshawr shawr laer, yawdawr dawr laer, yawmuiq muiq laer aqdui-aq daefni laer ngeur nar, teulof yadav ler-eu jeq le. Teumirnae jir ni aqdui-aq, aqma Maqliya mq khoertav bi ciqdav ler taq-euq garkawv deugar teu jir ni, heugar maqtaf-eu nya lor laer heugar khawf, maqtsaq-eu nya lor laer, aqma saqsaqnav Kaqtawrlikaq nae maeqnaeq sawr naeq taq deugar teu, lawr laf, maqngeur-eu jeq sawr naeq taq-eu nya lor laer haiq gar khawf, Laqzaqlur aqyawf-anr keuvni lawr laf, irshaq irkov, irshaq irtawv, maqnar nar doer taef-aer nar byantaq-euq Laqzaqlur keuvni shirshawr nar tiqpov taef-aer, aqyawf nuima yawdawr dawr laer yawshawr shawr laer yawmuiq muiq laer daef mirnae, maqbi duqpanq ni tiqpov taef-aer mq khoertav bi ciqdav ler-eu garkawv aqdui-aq yagaq de. Aqma Maqliryaq ngar jeq, Yeqsur zaqlanr pi-awr nae, lawrlaf cu-awr nae, baw-awr nae, cu-awr nae, bidzaq bidawr nae, cu-euq cawmanr laf-euq aqdui-aq mq khoertav tiqpov taef-aer bi ciqdav lef-aer deuq gar teu-aq, pyeuf-eu manr maq-eu jeq, pyeuf caeq maqder-a lor laer aqdui-aq shar sawr haw-awq lawr, pyeuf caeq maqder-a lor laer. Khoergawr Laqzaqlur keuvni-euq tov lof ghae guiqlanq yalef laer ngeur nar, aqma Maqliryaq ngar jeq maqya paq ghae-a lor laer aqdui-aq shar sawr haw-awq lawrlaf. Nar teumirnae, mq khoertav aer jeq aqdui-aq yawshawr jawrduq, yawmuiq jawrduq, jav gar yale le-eu jawrduq-aq teumirnae, maqshawr ni aqdui-aq maqle nya. Maqshawr ni maqle nya mirnae, shawrlar paq-aer daef de mr de ngaeq de tmr de laer aqdui-aq maeqnaeq sawrnaeq-eu jeq pyeuf le. Arlawq maeqnaeq sawrnaeq-eu jeq pyeuf le. Teumirnae iqnan, yawmuiq muiq yawshawr shawr laer daef nar, aqdui-aq gar yajawr ler-a. Yawdoer yawghae yawjawf yawlaf lawr, aqdui-aq aqdzawq argan-aer tiqjeq maqshar noeq ni-euq aqdui-aq daefle laer ngeur nar, aqgar ya ir-eu garkawv jir ni haeq-eu gar aqdui-aq siqlar-eu nya. Aqcawq-anr maqcaw jan nya tsawrhaq, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq nya tsawrhaq, aqcawq-anr maqnoeq tsaq nya tsawrhaq, aqgar ya ir lar. Aernaeq-euq aqcawq tiq ghaq maqcaw jan laf khawf ni, yawqha jav-eu yawqha dzaq-anr nae yawmuiq par-euq jawr nya tsawrhaq, nuima yawshawr shawr laer yawdawr dawr laer daef-eu deuq-aq, aqgar ya le nya laer aqdui ha-anr haeq gar byacaev lawqka ni-euq bimawr lar-eu jeq pyeuf le. Ardawq bimawr lar-eu jeq pyeuf le. Aernar, nyaetaq tiqkawv lawr, smrmuiq smrbaw-eu ghaq taf-eu siqbur lanma-anr miqdzaq miqlmr laer-euq jav nae jawr, yawcuir arjeq yalanr arjeq lanr mirnae, kawqbyan guilar guilar-euq ircuf maeqlar-euq laftav baw haw davlef nae jawr tiqjawr, lawrlaf Aqbyaqhaq jir ni mawr, aernae Laqzaqlur jir ni mawr-euq le. Khoer nae jawr tiqjawr-aq jeq-aer nga lawr, Aqbyaqhaq-anr, lawrlaf aqda Aqbyaqhaq-or laer, Laqzaqlur heugar yawcuir lawr cuir nya teumirnae, kawqbyan gui saef nya ircuf maeq saef nya laer, Laqzaqlur tiqpov aqyawf lafnoer nae ircuf laer cawqdui nae, lawrlaf laer-euq aqyawf-anr bijav ka naeq naeq sher laer-euq, bi ga bi nyaer laer jeq bi, aqyawf yawlanr yawcar teu bi coq-ir bar janrnaeq sher laer-euq aqyawf shar-euq lawr. Aqbyaqhaq nae ngaeq-eu dawq maqtsaq nya lor laer sharnoeq. Lawrlaf, nawr mirtsaq khoertav jawr nae jawr-aq, Laqzaqlur hawq tiqnan tiqbyawr bidzaq-eu maqshar noeq-a. Nymq-mr nawq-anr ircuf maeqlar nar, tiqjav taef-aer khawf bi dawrlaf laer-euq, nawr noeqdov lar-euq nya lor laer khoergar sharnoeq laer-euq aernaeq taq-a le. Teumirnae heu aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, aqcawq yawqhar bi janr mawf-eu lof-aer bi mr bi shar mawf-eu lof-aer, aqcawq-eu jir ni mr shar-ir de laer Yeqsur Kariqsuq nae maeqtaq sawr taq-euq jeq pyeuf le. Arlawq heugar heugar kawv le. Lawr aqcawq aqdui-aq yawr bi mr mawf nya, aqcawq-aq te mrnaeq-ir laer aertaq-euq smrmuiq smrbaw teughaq aqyawf-anr mrnaeq nya-eu jeq maqmr naeq ni-eu jawr-euq le. Arlawq aqyawf-anr mrnaeq nya jeq maqmr naeq ni-eu aqyawf-aq jawr-eu jeq pyeuf le. Teumirnae lawrlaf aqdui-aq haeq iqnan aqdui-aq nae yageur-eu lawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqdeuq gar teu-aq, yawmuiq par shar sawr lef le nar, shar sawr paq ghae jeq garkawv yawr duq yawr cir yawr myaf-eu garkawv jav le. Aqdui-aq daefjeq daefkawv deuq gar teu aqjox daef paq nya, aqjox jawr paq nya, aqjox mr paq nya laer aqdui-aq noeqpar nya-eu jeq, aqda mr par shar par paq ghae jeq ghawqmyani-eu jav le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui-aq tsawrhaqzaq mirnae tiqpov-aq nav lawr, aqdui-aq-anr muiq-eu deuq taef muiq, aqdui-aq maqmuiq deuq-aq aqda maqmawr-eu geuf maqhaw maqgaq geuf laer noeq-eu jawr le. Yeqsur Kariqsuq aertaq-euq, yawqha-anr gaq deuq-eu taef aqdui-aq gaq le, yawqha yawmuiq mr deuq taef aqdui-aq yawmuiq mr le laer ngeur nar, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq khawf ni-euq tov lof mr mae laer aertaq-euq dawq-anr yawqjawr navluf shar sawr hawr nae, aqdui-aq lawr ha ghae nya gar nae-euq lawr ghawqmyani maqcaw jawr nya khawf ni, armyavni caw jawr naeq nya nya, caw jawr naeq nya paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shirdzaq-eu jeq, joerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnan luf nae bidzeur naeq-awq.